Nyob zoo phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no, peb Hmoob tawm teb chaws los mus nyob thoob qab ntuj no, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, mus rau Amelikas. Hnub no kuv ho sawv los tham peb lo lus rau hauv kuv tshooj YouTube no kom nej txhua leej txhua tus pom los pab kuv subscribe, like, share kom lawv paub coob coob thiaj li pom kuv yuav tawm los mus ua YouTube rau peb saib yav tom ntej no thiab. Nej yuav tsum subscribe rau kuv kom kuv thiaj muaj lub dag lub zog los mus kho thiab ua rau peb saib kom lom zem txog no na. Yav tas los mus ces yog xyoo 2020 no yom, yog ib xyoo tsis zoo pes tsawg, tiam sis mas yog muaj ib xyoo muaj nuj nqis thiab. Vim tias yog thaum ntawd yog hais txog ib yam ntev ntev tom qab no yog lawv nug tias xyoo 2020 yog nws cas, ces yeej muaj tus nco tias xyoo ntawd yeej yog xyoo muaj ib tug kab mob phem phem rhuav tshem tib neeg hauv ntiaj teb lub neej tas lawm ntau. Tab sis nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, zoo li kuv hnov mas teb chaws Nplog mas tsuas yog muaj pes tsawg leej xwb mas yeej tsis hnov lawm, ho teb chaws Nyab Laj mas kuj tsis rhuav tshem ntau ua cas. Thiab uas kuv ib zaug no las 2021 lawm kuv haj tseem los hais lus tau no ces kuv yog ib tug muaj hmoo kawg thiab. Thov nej pab txhawb nqa kuv thiab, vam tias peb tseem yuav sib ntsib ntau los ua tsaug ntau.